Hello family members, aji bi Village Life Update channel para welcome kuri ase. Apni khan bi sob manu bhal thakibo koina hope kuri ase. Aru moi bi bishi bhal te ase. Aji alag alag jaga te kandi ase, alag alag jaga te dukh pai ase, alag alag jaga te jhagra kuri ase. Etu July mohina te sob manu para bi jani na dikhi na thaka nisna. Ajikali toh moi khan nisna para nokoile bi Facebook, WhatsApp te ajikali bishi nokoa age te viral hoi jai. Sob manu dikhe hoile bi ki ase toh najane. Sob manu para sai hoile bi kote ase toh nabuji. Eneka bishi ase. Ajikali India te bishi jhagra kuri ase. Bishi ama papa para, aro bishi sathi khan para, aro bacha khan para, nabuja khan, likha najana, aro Hindi najana, English najana manu khan para, bhai, kokai, noile toh moi ke kineka la type te mate, eneka sathi khan hobi, noile ama papa khan hobi. India te iman jhagra kura toh ki karne jhagra kuri ase na? Kile mara mari kuri ase? Lati dhuri na ekta ekta ke mara mari kuri ase. Thik najana laga tu moi bi apni khan ke koi dibo napare. Hoile bi moi ki jane eman koi dibole karne ahina ase. Bishi manu para jana nisna, last last Monday, CJP koina, Cockroach Janta Party koina tai khan NEET exam laga paper leak kura opor te bishi manu tate gondogol olaise, CJP koina olai na. Hoile bi, bosti ama baba khan para koi ase, NEET paper exam leak kura, etu tu ki ase? Iman etu tak huti ase. Etu karne aji moi asti para apni khan janibole nimite koi dibo. Kile NEET exam laga paper leak kura ena koise koile toh, mane, moi khan bi matric exam tu hoile next week dibole ase. Aji paper leak hoise koile toh exam tu extension kuri de. Etu nisna NEET exam koise koile toh likha pura manu jama kuri na NEET exam de, NEET exam de pass hoise koile tai khan doctor, engineer, alag alag field de eneka tai khan pure eneka etu la type de. Etu paper tu hoile Education Minister, tai laga naam ase Dharmendra Pradhan, eneka koina ase. To tai pra manu ke puisa ke dia ase na, noile tai laga ghor manu khan ke dia ase na, jini leak kura laga to tai ase. Moi aste pra koi dibo apni khan ke translate kuri di ase. To if apni etia eku government servant nokuri na moi la YouTube channel bi sai thakibo pare. Aro bishi youth khan, apni laga documents to time nohoa time de na, apni la documents to old age nohoa age de, apni bi service to bisaribole karne koshish kuribo. To India de, noile alag alag jaga de, manu, bishi manu likha pura moi, emani likha pura emani kuribo. This year to ki hoile bi NEET exam de moi bi appear kuribo. Ena kurina tai khan khoma bi nokhomai, kha bi nakhai. Tai khan toile exam dibole karne study kuri thake. To tai etu par tai laga NEET exam de pass hua nai koile to next year to tai likha pura tai kiman hoise etu to kam nai. Tai laga documents to expire hoi jabo, old age hoi jabo next year to. To etu karne tai khan ji hoile bi etu sar attempt de tai olabo lage. Eneka la type de tai ekdam likha pura manu khan jama kura khan puri thaki, puri thaki na exam dibole ta time hoise tai khan. To tai khan ki exam de ki ahibo etu to tai khan sob to puri loise. Hoile bi kita NEET exam la paper etu leak hoise koa laga kotha hunise. Etu time de kunba manu tu suicide kurina muri jai, aro kunba manu tu nohoa manu hoi jai, aro kunba manu tu alag alag pagla khan bi hoi jai. Kile tai etu sab exam nidi na next year extension kuri dise koile tu tai la documents tu next year te tu hoile reject te olabo. Kile tai la sar old age hoi jaise. Noile tu tai etu sar pura nisna next year te tai puribo naparibo. Noile tu tai etu sar tai la mon te bhabana kura nisna next year te tai kuribo naparibo. Etu karne India te bishi manu 10 jon opor manu maiki mota suicide kurina eneka murina. Tai khan muri jabole time te ama baba khan ke kitab bi likhina na. Maiki ekta pra ama baba biya napabi na. Moi amni duijon, ama baba amni duijon pra bhabana kura nisna attempt kurise. Ama baba duijon pra to moi laga chukri doctor bonai dibo koina likha pura bhal dise, hoile bi moi pra nohoi na. manu para galti kurise, enaka koina likhi na chari na tai suicide kurina bi paise. Aro alag alag jaga te alag alag manu suicide kurise. Etu karne, etu suicide kura karne tu hoile Sonam Wangchuk koina ekta manu ase. Tai tu film actor bi ase, model ase. Tai bishi manu India te tai famous ekta manu ase. Hoile bi, tai pra ji hoile bi etu education minister tai resign kuri dibo lage. Number 2 te, suicide kurina muri ja ghor family khan ke government khan pra ji hoile bi 1 crore, 1 crore each relief dibo lage. Kita bhat nakhai na tai 19 days enaka hoise. 19 days hoa piche te. Etu ke koi hunger strike na, hunger strike koise koile to bhat nakhai na, bhat bhok pra muribo enaka la type te tai pui jaise. Sonam Wangchuk to pui jai time te tai 19 days kita hoise. Etu time te police khan ahi na, tai murise koile to India pura bodnam ase na, enaka koina police khan loi na tai ke thuri na hospital ekta ke loi jaise. Loi ja time te public khan pra to, youth khan pra to tai ke release kuribi, government la hat te narakhibi koina peaceful rally kuribo koina na, peaceful bhal karne tai khan protest kuribo koina tai khan berai thaka time te youth khan noile public khan berai thaka time te hoile sepai khan, Delhi police khan pra bishi, Jantar Mantar koina ekta jaga ase tate, etu jaga te tai khan ke bahar te olabole nadi na bus bitor te eneka rakhi dina police khan pra mara mari shuru kurise. Shuru kura time te toh hoile tai khan toh asti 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 kurina youth khan bi bishi hoise, police khan bi bishi hoise, mara mari hoina eneka. Aro Cockroach Janta Party koina last time te ola na Instagram te bishi famous thakise last week te. Tai khan toh hoile tate youth khan toh Cockroach Janta Party koina tai khan la naam eneka loise. Loina Gen Z koina, noile Gen X koina na, tai khan youth khan la naam ase etu. Tai khan group te tai khan toh hoile protest kuri thakise. Kuri thaka time te toh hoile Rahul Gandhi tai pra bi public khan laga right ase na, NEET exam paper leak kura nimite youth khan eman India te kineka la manu olabole ase najana na, bishi manu youngster khan eneka murise, muribole dise na, eneka koina ji hoile bi etu minister, education minister toh resign kuribo lage koina Rahul Gandhi bi tate involve kurise. Aro ena tai involve kura karne toh opposition party, Congress party kiman ase sob toh Cockroach Janta Party te involve hoise. Ena koina bishi film actors khan, bishi models khan bi bishi tate Cockroach Janta Party logote, youth khan logote join kurina etia apni khan ke dekhai di ase. Chukri khan, bishi manu likha pura manu khan, police khan ba mara pra bi muri ja bi etia etu khan ase photo. Aro bishi manu police khan bi muri ase. Aro bishi manu public khan bi muri ase. Etia bishi deri eneka hoi jaise. Hoile bi Sonam Wangchuk toh hoile 26 days piche te minister khan tai ke log kurise. Noile toh ji hoile bi etu education minister ke resign kuri dibo, ena la type te koa karne 26 days te bhat nakhai thaki na tai 26 days piche te bhat kha shuru hoise. Hoile bi Sonam Wangchuk la health toh tai laga 9 kg nami na thakise, ena koi ase manu pra koa hisab te. Narendra Modi pra bi through Sonam Wangchuk logote kotha bhal pra koise, kile eneka na kuri dibo, apni la bi right ase, ena la type te na tai ena koise. Aro bishi youth khan mara mari ena kurina etia tak eneka jai ase. Aro apni khan pra bi jani ase, CJP koise koile toh Cockroach Janta Party ase, tate la founder la naam ase Abhijeet Dipke. Etu toh hoile Cockroach Janta Party laga tai pra founder toh tai ase, tai pra found kura laga ase. Ena kurina bishi ji hoile bi corruption te fight kuribo na. Aji hi nohoi, bishi time te puila pra eneka hoina jai ase. Ena la type te tai khan protest kurina aro against kurina RSS aro BJP khan ke against kurina na. Ena kobo bishi youth khan eneka uthina ase. Etu eta koa nisna Dharmendra Pradhan, Dharmendra Pradhan koa toh education minister present etia tai ase. Tai pra sob tai laga kam ase. To tai etia education minister ase. Hoile bi 1997 te Odisha Secretariat te na, Odisha Secretariat te 1997 te eneka paper leak kura time te, kita paper etu leak kurise, etu time te etia present thaka education minister Dharmendra Pradhan tai pra hi protest kurise Odisha te. Hoile bi aji toh tai laga time pungji ase, enaka koi ase. CJP khan pra etia kina protest kuri ase? 1997 te etu Dharmendra Pradhan pra Odisha te tai pra hi enaka protest kura laga ase koi. Kile paper leak kura laga opor te. Hoile bi aste aste tai etia education minister tai hoise. Hoile bi etu same situation te tai ke pungji ase, enaka manu pra koi ase. Aro tate Delhi te thaka Naga Students Union, noile toh Sumi Students Union Delhi join CJP protest, enaka tai khan pra bi likhi na Nagaland manu khan bi tate kun kun tate thakishe station te tai khan bi protest te join kura Naga manu khan bi enaka dikhi ase. Aro bishi alag alag jaga te moi khan news te dikha nisna Rahul Gandhi ke bi mara bi marishe, aro thura bi thurishe, aro maiki khan alag alag youth khan ke police khan pra private part khan ke noile alag alag jaga te mara bi dikhi ase. Aro bishi chutu chutu bacha khan pra "Save my future" na, namaribi police khan ke, moi laga future save kuri dibi enaka na. Moi khan protest kura toh biya line te nohoi, moi khan la future karne protest kuri ase. Hodai enaka hi paper toh leak hoi thakishe koile toh moi khan thaki bole aro moi khan service pabole, moi khan bhal kam kuri bole toh ketia olabo? Eneka alag alag quotation likhi na dikhi na bishi mon dukh lagi ase. Moi khan alag alag jaga te thakile bi bhal leadership noile toh bhal quality manu thaka noile toh tai khan ke jorde soft hobole karne, peaceful hobole karne kuntu right ase etu ke hosa ase koina bhabna kuribole idea ahibole nimite moikhan bi prarthana te madad kuri dibo. Tate Naga manu bi involve kurina ase. Ki jane mara mari time te mura bi muribo, noile alag alag bunduk khan bi cholai ase. Aro bishi biya para tu Bihar te protest kuri ase, alag alag state te protest kuri ase. Hoile bi bunduk tak bi cholai na, eneka tao para mari na, noile machine khan, guli kata machine khan use kuri na protest kura tu hoile Bihar te ase. Kile, pusong din election bar hoise. To election laga against alag alag thaka opor te eneka ola tu bishi manu tu revenge lobole karne bhabna kuri na bi jai thakibo. Bishi manu tu hosa laga youth nimite, hosa laga future karne jhagara kura bi thakibo. Hoile bi moi khan sabo last te eta tak tai khan nurukhi na jhagara kuri ase alag alag jaga te. Ketia etu education minister tu resign hoa laga dikhibo, etu time te charibo nisna ase. Even education minister ekla ke nohoi, Narendra Modi aro Amit Shah taijun ke bi resign kuribole karne youth khan para tu koi ase. Hoile bi aste aste kina hobo moikhan sai na jaise koile janibo. Paper leak hoise koile tu tai laga future, tai laga life tu biya kuri dia. This year hi chance thaka, next year tu chance nai, eneka thaka ke. Tai bishi hope pra rukhi thaka. Hoile bi tai laga bhabana tu nupungja karne. Next year hoile tu tai laga documents tu expire hoi jabo, old age hoi jabo. Etu karne eku kam nathaka, just a paper na, tissue paper hoi jabo. Etu karne tu this year nohoile tu hoise, eneka koina moi ki kuri thakibo, eneka bhabana kurina tahan suicide kura, mura dikhi na. Etu karne protest kura laga ase koina bishi ama baba khan ke janai di ase. Moi ki koise etu jani na thakibo koina hope kuri ase. Eta moi koa ke galti hoina thakise koile tu apni khan sida koina lobole karne janai di ase. Thank you everyone. Bye bye.